and I was going somewhere. Tell me about it. Yeah, I was going somewhere to deal with a matter, right? Yes. And we seh we're gonna buy some lunch. Yeah. But when mi think all rice and peas and you know, yeah. So mi go deh, mi see one notice board. Mi seh, wait. Mi see di notice board. Which one? Which one is it? Inna KFC. Inna drive-through. Inna drive-through, mi see one notice board. A seh, we have this, we have Trix, we have all type of menu. Any menu you want in chicken. Yeah, for as long as a chicken. Yeah, mi understand mi? Yeah. KFC and KFC chicken. Yes. So di dragon mouth lean and seh, mi really da eat peas, 'cause mi hear di matter about this thing all di while. This KFC. Mi seh, man, when mi drive in and di man, and mi see vehicle and drive in, but mi a watch him and mi see dem a go round, so mi think weh a move fi go. Yes. So when di vehicle reach weh da one deh deh now, mi hear dem, mi stop and a seh, stop. Man a mek order. Yeah, so when weh yuh want, weh yuh want? So mi a seh, when yuh stop, weh dem a talk? Dem a talk to demself. No, di people dem, yeah, a talk to demself and a seh, so yuh wonder seh who dem a talk to? Yeah. So mi ask dem, a seh, weh we a order? Mi a seh, alright, mi like look pon who mi a order first from. And when mi a eat, mi like see seh a somebody nice, mi waan see a who mi a eat from. But when mi look, I don't, yuh nah see nobody. Yuh nah see nobody. A just somebody a talk to a mic machine and a robot. It's a robot. A robot a talk to yuh. Yeah, so yuh know weh yuh go, 'cause to mi a old boy, every girl mi buy something from, mi always give dem lyrics if mi can get one a dem. Yeah. Yeah, man. So weh yuh order? Yeah, mi order, weh yuh call, mi just, weh yuh call it? A just a three piece or something like that. Three piece? Yeah. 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 In di KFC? Yeah, in di KFC. Three piece. Original. Original! Original. Come watch yourself. Yeah. Mi just did a go ask yuh if it was hot and spicy, or barbecue, or original. Because to mi, I don't know if it seh hot and spicy. It's original already. Mi seh it burn mi, but di hot and spicy was so nice. Mi seh mi tongue drop water, man. Well, then dem mix it. It, no, dem give mi it, but it nice. It nice, yeah. And when mi eat it, mi a seh, wait, all di bone, mi nuh feel like, mi nuh mind chopping on no bone. It nice, man. Mi nah lie, and, but when happen, mi nuh know, because all mi a seh, when mi fi order, mi couldn't mek di order, 'cause mi nuh see a who mi a talk, and mi hear voice so nice. So yuh couldn't bother, yuh just order something weh dem man deh order. Man. And mi mind a carry mi deh. Yeah. 'Cause mi nuh know a thing. Mi come in a country, come to town, yuh know. Yeah. But mi did know, so mi nuh know. 'Cause mi think di car a go go round and we a go. And yuh a go come out a di car, yeah, and walk and go out, go inna KFC. Mi a seh, oh, it's a dragon that, and nothing like that. And nothing like that. So when mi got di robot part now, a deh so mi seh, oh. And di new robot part, system. Yes. Di robot part. New system. It's all about di new system, so. We nice. Yeah, man, mi enjoy di KFC, man. Yeah, how was it? Tell me how was it. It was delicious and nice. Yeah. Yuh get fries. Yeah, mi get fries and ketchup, pepper. Oh God, man, mi put di whole a dem together. Mi nuh want my one done. Mi just barely a skin it, so dem think dem never see dragon eat so yet. Yeah. Yuh barely a eat. When di whole a dem going down, mi a eat same way, 'cause mi nuh want fi mi done, man. Mi a tell yuh, Don. Three piece a KFC, and yuh get breast and wing and something. Yeah, man, mi get breast and, yes, 'cause mi want breast and Jesus Christ, yuh watch it. Maka, mi like how yuh see Perian a run. See it deh? See it deh, just flash and a seh, oh, bad. Maka nuh wicked, man. Yuh can hear a man name Maka and par wid him, par wid Maka. Yuh nah go get joke or something. Or no. This a one a joke. Yuh know Maka who? Maka some thick girl. And some nurse and some thick girl weh can't mind. So him rob fi yuh money and everybody money. If yuh put down yuh pants, it gone. Yeah, and him work. And when yuh go pon di work and come back, him rob fi yuh money weh yuh share. And that's Maka. Yeah, no, so that go on. You guys super bro. Yeah, man. When Wingos come, when yuh see Yellow Bird driving, Maka run up big time and talk. He never wait fi food. He never wait fi rice, di white rice and di simple dem. Because we have food dashing away. Oh, God, man. Our man, we think turn up, yuh know. How dem feel like seh? Alright, next, alright, next one. Another thing, yuh know. Sniper, mi tell yuh this. A one likkle bwoy weh gwaan like yuh nuh like him. But mi know yuh think yuh father come from a white dog. Weh yuh call him again? Him wear one glass like him. When him ride one bike, man, long time. Eh. No, man. Yuh got mistake. A nuh Ford bwoy mi a talk. Him wear one glass and him bun some big cigar. And him live up a Whitehall Square deh so. Yeah, man. Yeah, man, him ride bike and so. Kofi, man. Kofi! Kofi, the hell. Kofi, come here. Come on, come on. Come on, come on, come on. Look, come on. Come on now. See Kofi bwoy yah. Come. We need somebody fi show Kofi bwoy. Yes. Yuh nuh understand. But mi a tell yuh something. Yuh see Kofi? Yuh see Kofi, yuh see fi Whitehall, wrong. Ask yuh mother di truth. Ask di people. Mi know seh. Aye, don't run. Just know seh Kofi. When mi look pon yuh, mi seh, yuh grow inna hand. Yuh grow inna Kofi hand. Give mi dem, mi nuh know, man, there's something. Ah, yuh and di man and a friend when yuh young. Sabrina! Di man and di man inna friend. Den nuh dat di man seh, man, cause mi know seh, yo, dog, though yuh look like yuh favor di man, yuh favor Kofi. Mi nah talk Kofi duppy. Kofi up a weh ride di bike. And dem a hold up a gyal mouth and some woman. And dem have a light, dem have a one lamp. Dem a ride di bike and have one lamp. Di woman have one lamp inna hand. Cause di bike nah no light. Him wife dead. Him wife dead. Kofi. One five with him daughter, one five and brother and son-in-law. Yes. All right, between mi and yuh. Yuh memba Kofi duppy? We gonna give yuh a story. Well, mi nuh business if yuh never born, but mi know mi born. Mi come hear bout it, but mi never deh. But Kofi duppy, no, no. Mi, Kofi duppy a wedding. When di man name Brown, once upon a time. Yuh remember, don't gone. Mister Brown. Mister Brown. Kofi duppy, yuh remember Kofi duppy? A right yah so di woman foot broke, yuh know. When dem up pon di coffin, memba, yuh know. When di two drunk come down pon di coffin, and broke di woman foot right deh so, coffin. And when di coffin pass, di woman put her back in foot. A lie mi a tell?